Hurien tu hatta paema so tamulai parmugota sonon ma perderan di parkur anon na perjudul dun sidung anon epistel parkurma punguan ama HKWP Keramat Jati langsung disimahamu dua hali maradiaman mengihut dun sidung makatidakun hoporsiaon parkurma kor inarabu baru dung sidung tiktingan non tapi geman non kur ama hakawin pasar ima perdani perngguta nuaing tapahohoma martangyang mahita di bagasan rohat tabe saat teduh. Amin. Tapuji ma Tuhatta sian buku eden nomor 20 ayat sada tulu dot opat.
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar nito di parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Ditibang rohanami do ali debata, asin ni roham di persitongaan ni Joromi. Sumatugarmu do baritam ali debata, ro di ujung ni tanoon, gok hati gorad do siya mummi. Tibul do Jehovah jala pujion si tutudo, di bagasan huta ni debatata, di atas dolok habadion nai, haleluya. Martangiang mahita, ali Tuhan debata nasangap jala na badia, diramoti ho jala digonggomi ho do huriam, marhite-hite todimi, dibani hupagiduhami nuaing tuho, lehom madihami roha panguluyon, asa marlas roha hami mangulahon na didokmi, songo panguluy ni anak tua mana, sai pararat maharajawamu, jala sa tabay ganupari bilangan ni akka na porsea tuho, asalam terberita guarmu na badiay, jala dapotan hanguluak kami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tatangi homa patik debata, jala so paggati pak debata, di enersian konvensi HKBP bidu parjolo, sauron may dok desi, taringot tu debata, tahapor siay jala tahatidak kodo, sada do debata naso marmula, naso marujung, pargugo naso hatudusan, naso olumuba, haposan, parbinoto nasun, naso haduduan, paruhum natigor, parasiro hagodang, pardinggan basa. Ibana do manggohi langit dohot tano, parroha nasitong, nasubadia, parholong roha. Marhite-hite po doon, tatulak, jala taalo do hasomalan na madok, opung tu debata. Dohot pakilalan na mangarajumi, hola pardenggan basa do debata, dohot roha na makaposi, boy ro pasu-pasu, siyan sumangot ni oppu. Songon nahi na somalhon ni halak si pilibegu. Songon nang majujurari, na padudikon lakka dohot na madjaha surat ni tangan. Laos marhite po doon, tatulak do, poda na mga rajumi, tumibo huasun debata, siyan habadiyaon na dohot holong ni rohana. Imasat na atong rap mangidugo kumaita tutuhan debata, lao mangulahop patiknay. Ali tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon na hopbar tu patiknay. Amen.
Kapatote adu sa tanagudangi tu adu pandebata martangyang mahita. Ali debata nami na marasiroha jalan nabadia amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom uhilala hami rikot do asin roham di hami halak pardosa. Alani do ubayan na pasere pami diri nami sadario di jolom jala hu parhato potami tung najud-jud do hami manibil sian akka dalam munabadia songo biru-biru na lilu sayunang pabali hami siya jolom alani dosa nami ay dang di halo mohon roham hamatian ni akka pardosa alay hamubaw ni rohana do lomo ni roham asa mangulu se sama salut hagiduhon nami dohot pangalason nami marhite-hite pangulo nami nasa sadai anakmu Tuhan Yesus Kristus say pahot maasin roham di hami marhite-hite panindangiyon dohot hagugon nito di parbadia asa tarapul situtu rohanami majuho asa patun tigor jala daulat hai marpangaho bahen hasangapo di guarmu nabadiai. Amin. Baga-bagang debata taringot Tuhan sasani dusata songonodo hatani Tuhan Jehovah nunga diarsagi huau marhite sian akka dosam jalanunga dilujai huau marhite sian akka hajahatomu au tutu au sendiri manalesai akka pangalasim akka ala dihadirokku jaladangbe hupai ingot-ingot akka dosam hasangapo ma di debata na digijang. Amin. Epistel di minggu tasarion songot patujul jamita imasian sada Timotius onom bamukka maisian sabut sada satu saplonom tajahama margati soring sada Timotius onom ayat 10 sada saat rodi saplonom sonoma ayat 10 sada alai anggo ho halak ni debata mapurus masyani pareahi mahatigoran hadaulaton haporsyaon holong niroha habengeton dohot labok niroha.
Hupatik maho di julun di bata na pangoduhon sa luhut. Doot di julun ni Kristus Jesus na makatidak ko na dinggan di julun ni Pontius Latus. Ay di hujud pang nitikina patar maibana bahenonin na martuay pargugo sa sadasa niya katuan. Ido sahat na martua do na tumangingon hatan debata jala na opeopsa. Amin. Tabi mengakur ama Kramat Jati.
tindak ko ma haporseot tay, so na tindak ko dungata sa haporseon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea de bata Jehovah, ido ama pagkuguna so hatudusan, na tumupalangit dohot tano. Au porsea di Jesus Kristus, anak de bata Jehovah na sasadai, ima na tinubuo ni si Maria, nagabagabia siya to di perbadia, adorang sohabubuan, ido tuhata, na tumaw na birnit, di pauman silatus, na may terpajal do iba na di hao pinarsilang, na tuat tubang toru dung ditanom, na mula mengulo di ari patuduhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siyamu ni debata Jehovah, amanai parguguna sohatu dosani, disima ibana, pay mamulak sugut tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea dito di perbadia, jaladong sada huria na badia, huria hato panila Kristen akka na badia, do dia sesani dosa, do dihatay na mandok, mula mangulu sugut daging ni halak na mate, do dia nguluan na sorasuda. Amin. Shalom. Horas. Tabige matik tindi tonga-tonga ni huriata di bagasan Minggu Tasadarion, Minggu tanggal 5 Oktober 2025.
Naparjolo ia gorni minggu ta sadarion ima minggu pasapulu onopon dung Trinitatis. Jala topik ni minggu ta ima nasun badia do debata jala parbinoto di saluhutna. Tuhan Allah maha kudus dan maha tahu. Napa duahon nama ragam pos pelayanan Tabanan HKBP Denpasar, laporan panitia pengembangan Pospel Tabanan, persiapan Pospel Singaraja HKBP Denpasar, dohot jadwal ibadah Boy Mata Jaha Sian WA Group na dibagihon situa sektor masing-masing. Napatuluhon tikting anak na sorang. Parjolo di basa-basahon Tuhan do sorang sadadak danak bawa di keluarga amang sigalingging inang boru si tompul di hari Minggu, di hari Sabtu, tanggal 27 September 2025, alamat Nasida, Jalan Perum Cempaka Asri nomor A6, Majapahit dan Batas Tabanan, Jemaat Sian Pospel Tabanan. Paduahon di basa-basahon Tuhatado, sorang sadadak danak bawa di keluarga amang PT Napitupulu inang FG Borugurning, di hari Rabu, tanggal 1 Oktober 2025, alamat Nasida Jalan Nuansa Hijau Utama 22 nomor 10 Walu Ubung Kaja Denpasar, Jemaat Sektor Sada. Ruasna tambah mulai sadarion Minggu tanggal 5 Oktober 2025 martamado anggota ni Jemaat Gerejata Ima keluarga amang Hasinambela inang M Nainggolan dohot opat dakdanak Nasida Ros yang Gereja Betel Indonesia Cempaka Mas Jakarta, alamat Rumah Sakit Udayana Gang Agung Mart nomor tolu Kuta Selatan Jimbaran, masuk sektor 10 nunga di patandahon di ibadah pukul 7.30 wita. Tikting PA Seksi Paropuan di Patupa Huriatado PA Seksi Paropuan HKBP Denpasar di hari Senin tanggal 6 Oktober 2025 maringanan di Gereja HKBP Denpasar masuk pukul 10 sia wita. Nani uluhon amang pendeta Doming J. Sihombing STH do tema marparange songon anak hatiuran. Efesus 5 ayat 2 sahat 4. Pinangido tusude kaum ina asarap mandohoti PAon. Tiktim PA Seksi Ama di Patupa Huriatado PA Seksi Ama HKBP Denpasar di hari Rabu tanggal 8 Oktober 2025 maringanan di Gereja HKBP Denpasar masuk pukul 10 sia 30 wita nani uluhon amang pendeta Doming J. Sihombing STH do tema saluhut dohita anak idebata Galatia tolu ayat 10 sia sahat 20 sia. Pinangido tusude kaum ama asarap mandohoti peaon. Partangyangan rumah tangga di Patupa Huriatado partangyangan rumah tangga di tolu sektor Imana Parjolo di sektor 2 di keluarga amang S Sidabalok inang RA Borusi Haloho alamat konsistori gereja Paduahon di sektor Onom di keluarga amang J Latuheru inang Boru Simorangkir alamat Jalan Raya Sesetan Gang Pakusari 2 nomor 10 Opat Denpasar. Patuluhon di sektor Sia di keluarga amang D Marpaung inang BT Boru Siagian alamat Perum Umala Regensi Jalan Mekarjaya 2 Blok D Tolu A 10 Walu Kepaon. Tikting kunjungan gereja. Sadarion Minggu tanggal 5 Oktober 2025 Gerejata menerima kunjungan KUR HKBP Ama Keramat Jati Resort Keramat Jati Distrik Walu DKI Jakarta godangna 25 halak na diuluhon amang pendeta Eben Sihardo Simanjuntak MTH Jalana Pasahotan Jamita di Hita Sadarion Ima amang pendeta Eben Sihardo Simanjuntak MTH. Titing Pesta Gotilon. Dalam rangka Pesta Gotilon tahun 2025 HKBP Denpasar Patupahon
jamming kategorial anak sekolah minggu, lomba vokal terbuka, lomba tortor antar sektor. Untuk kegiatan na berhubungan tu acarai boima taparohaon ditikting na adong dihita naung dibagihon situa sektor masing-masing. Jadwal latihan anak sekolah minggu guna mengefektifkan latihan Natal anak sekolah minggu perlu ditambah jadwal latihan jadwal latihan Natal kelas besar nunga dimulai di hari Kamis tanggal 2 Oktober 2025. Jadwal latihan kelas kecil di hari Senin tanggal 6 Oktober 2025 dimulai jam 10 waluwita maringanan di GSM. Panitia Natal 2025 dohot tahun baru 2026 AKBP Denpasar di Patupa Gereja Tado pembentukan panitia perayaan Natal 2025 dohot tahun baru 2026 HKBP Denpasar sian sektor 5 dohot pitu. Kunjungan kasih pangapulion di Patupa Huriatado kunjungan kasih Pangapulion hari Minggu tanggal 5 Oktober 2025 tu keluarga Amang CMT Lubis Inang Boru Sihaloho dung sidung ibadah jam 10.00 wita. Donasi untuk korban bencana banjir Bali. Gereja HKBP Denpasar membuka kantong donasi turuas na mengalami korban banjir mulai tanggal 5 Oktober satu tanggal 5 November 2025. Tuaka ruas na mengalehon batuan donasi boi ma ditransfer tu rekening Huria HKBP Denpasar naung dibagihon situa sektor masing-masing. Sumbangan bunga altar di Jalo Huriatado sumbangan bunga altar sian sektor opat tu jemaat nana yang menyumbang bunga altar boi ma dihubungi sekretariat gereja Manang Sintua sektor. Dukungan doa turuas namar sahid di rumah sakit Manang na dirawat di Jabu Nyonya B Sidauruk Te Boru Simamora, Nyonya Situa FO Sinaga Boru Pasaribu, Amang Hasiman Juntak Boru Lumban Tobing. Tikting para hepengon, boy makta jaha sian WA Group na dibagihon situa sektor masing-masing, molo adong kesalahan penulisan guar Manang Akka, boido makubungi situa sektor masing-masing Manang sekretariat gereja. Tikting na parpudi tikting na marulang tahun. Parhalado dohot ruas HKBP Denpasar, pasahoton selamat ari hatu tubuh dohot ari pardongan saripeon tu aka ruas na marulang tahun sian tanggal 5 Oktober sahatu tanggal 10 sada Oktober 2025. Hatani debata tersurat sian pesalmen 107 ayat sada mandok moliate mahamu di Jahoba ay pardengan bahasa do ibana ay saleleng-leleng na doa sini rohanai. Bersyukurlah kepada Tuhan sebab ia baik, bawasannya untuk selama-lamanya, kasih setianya. Songonima hatani debata kiranya kesehatan sukacita diberikan dia terang surgawi. Amang inang songonima tiktina masa diuriata sadarion, shalom, horas, selamat hari Minggu, selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati.
martangiang mahita. Dami ni debatana sumurung sian saluhu na roha, ima na mga ramoti ati-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Dihamu ka manami, inanami saluhu na sunguni na nga ka manami na nami perhalado ni huriat HKBP Denpasar. Sungonong takas tutu obartu buah-buah manang ditikting lakin rodohami sian huriata HKBP Resort Kramat Jati Jakarta imaka amat tapunguan Kur'ama nadong di huria HKBP Kramat Jati rohami manopot tamuna kamanginang marhite holong ni roha do sihol ni roha buhita nian marsaur di bagasan ari na pinarbadian itu hataura mamuji do pasangap debata jala di perdalanan nami di naro tu hutat tahun laos sekalian mak mamereng-mereng akahaulion nadong di luar tahun ala memang hami dak apala sudi dupe ala ngadong tiba memang nong jut sianon ala adong do hami nasuhia dupe mamereng akan masa di luar tahun nak kahaulion narong di bait tuhata jala lasdo rohanami mamereng merdida haulion akan adong di luar tahun alhami tutu narosiak kutahuta roma dapoton hamuak kamanami do inganata di Denpasar Bali jala ausad diri asatung takasa te kamanginang nian nunga di Papua ditikting nakin angguau ia guarhu padita eben sihardu simajutak jala inata pardijabu na mga lapaw buru sihado bodo na tuwe-tuwe na madubuhonau buru lubat tobing jala simatua buru siagian jadi siak kami atas guarni punguan ama HKBP dohot huria HKBP Kramat Jati pasahato tuhamu saluk nakamanginang ruas di huriata nadong di HKBP Denpasar Resort Balion horas marihita saduhukna tuhata mana tong mga ramoti do mamasu-masu hita amin hatani dibata turpuk jamita di hari minggu tasadarion ima sian natar surat di buku ni panurirang Habakuk bidusada mamuka sian ayat 12 sahat rodi ayat 17 Habakuk bidusada ayat 12 sahat rodi ayat 17 songonom madidok katana disi tapai hutihut mak daho duale jahoba di batakku sian naro bidope nasun badia diau daktagamun mati hami luasommu ale jahoba bahin uhum do ibana ubahed di pati dakko jala bahe pajorado ibana ubahen ojak ibana di baheko ale dolok batu pitasi tutudo matam ubay so tarpaiday diako narua jala daktar baheko marsombu-sombu mida pangarupaon puasa matung paidawmu pamupusi tung sipo molo di bodut halak parjahat na tumigor sian ibana jala tudus sonak kadeke laut colmai di baiko tudus son gulok-gulok tahe naso maraja tung saluhuddo disitak nasida tugicang marhite-hite hail jala di papungu di bagasat jalana
jala diojat tu bagasan hadak kadangna alani marlas dirohai bana jala marolopolop di bahene ubahin mamele bana tu jalana jala manutung daw pa tu hadak kadangna ay binahen ni ido napu partalianna jala talmis si panganonna alay duksongoni tung parumaron nama jalana jala datan nama mamunui akabang suparbegu naso marpacadian ido sahatna amunak kamanami nanami saluhuk nahita nahinaholongan di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus di topik ni minggutta sadarion di dok nasun badia do debata jala parbinoto di saluhutna Tuhan Allah Maha Tahu Maha Kudus dan Maha Tahu tutupat dohan ni topik ni minggutta sadarion imana manungguli paingotok kita may musitari tu status hadirion ni debata ya. Mengingatkan kita kembali tentang kepribadian dari Tuhan Allah Bapa na say toktong tahaporsyay naung takas tatanda jalana say taului jadi molo didok nasun badia do debata jala parbinuto di saluhutna tutu namar lapatan may ang ko debata na swadong tulusan na tung manang na ahapi tung manang na tudia pe ala memang kola debatado na boy memiliki dan dinyatakan na sun badia tapi hita di do na badia do hita te alai habadiota memang ala dunga ditobus debata hita siad dosa ala perdosa do hita alai ala holong ni rohani debata tu hita diurupi didongani jala di palua mahita siad dosa kebibadia mahita alai ola badiado baksongon debata ngo debata tu melebihi apa yang kita miliki nasun badia ya, jadi molo tung adok pe nama dok napa badia honninna ya serong do molo dibereng donganda burju martangyang burju marete di dok napa badia hon ta memang ido status dihita molo nunga dau si anak pangalaho naso di halomohod debata itu berarti kita sudah dinyatakan sebagai orang yang kudus tapi tidak bisa menyatakan kekudusan kita seperti kekudusan Tuhan Allah alanido ola debatado na boy didok na sun badia tangarong na boy dohonon nasing na badia melebihi habadiaon naung ditotuhod debata ido na tahaporsyai jalasian status hadirion kepribadian dari Tuhan Allah yang sudah dinyatakan melebihi kekudusan dan Maha Tahu uboto saluhut na tung namanang naahape imasada halubian keistimewa at tadok ya sian hata padohan keistimewaan dari Tuhan Allah memang itu ada ya. Jala barhite sian hadirion ni debata nasud badia na parbinoto di saluhut ahama nabuy di patuluhon ahama nabuy taida ahama nabuy tatusi anggo debata diboto dibereng do saluhut na aha na adong dilihat portibion dadahola dibereng diboto debatado aha na niudakon ni hita colma na adong di portibio
Sudah do di boto di bata. Tuhan Maha tahu. Jala holat di bata do na memiliki status maha anggo olak kita jolma, anggo kita jolma, na boleh dimiliki status mahai oleh mahasiswa dua te. Ala yang go di bata memiliki maha memang sudah semua dimiliki oleh Tuhan Allah, dan apa yang dia miliki melebihi dari segala sesuatu yang tidak bisa dicapai, yang tidak bisa dilihat. Itu asa didok parbinoto do di bata di saluhutna. Jadi molo Raja Salomo ngadi hati dakon ibanai molo didok ibana di poda biddu 15 ayat tolu omma halubian ni di bata nama dok manatap manonggor do mata ni Jakuba tuliat portibion marnida halak na jahat dohot na denggan marroha. Mulai hitarang bui tabering nang bui taboto ulan natakas putih tuk tatad de pedang bui taboto sungod dia parrohaon dumubi parrohaon hita jolma tidak bisa menetap, yang pasti itu akan berubah sonari holong rohana tu hita sogok belum tentu holong rohana ima keadaan dot kondisi ala yang go debata saluhutna diboto tung na ahape narong ahape na masa ahape na niadupan ni hita jolma ahana tau dape dingulu si ganupari diboto debatado saluhutna hidobain na setoktong dipangido debata dikirim debata marhite siang ngulu ni hita jolma si ganupari. Kita selalu menunjukkan pengharapan melalui iman. Engata boto parangulot ta di tonga-tonga ni Portibion. Songon edde munedo inak kinati kamangina. Ya. Sipata luja, sipata pitor mudum, sipata rang binoto ang hapena masa. Alanya kanarikot di nguluan, pitor luja dungi mudum. Imana masa, do ragam niyak kana asing. Alayang ko hita jolma tutu. Nungatakas taboto jalanekon hati dakonot tado. Memang anggohita jolma adong do keterbatasan ni parangulota. Jala keterbatasan na adongi di hita na macay do marasing sian hadirion di debata. Anggo debata dang adok keterbatasan nate. Tuhan tidak mempunyai keterbatasan. Idoasa didok. Tuhan yang maha tahu ya sudah di boto ya tung manang na ahape nangadong na boy patuduson ni hita jolma tu di bata jalang atak kasta boto buasa na perjulu sahali ala memang korro hita jolma tu Portibion tordidok do hita perdusa jolma perdusa do hita disiro tu Portibion dang boy do pedidok bahwa manusia yang lahir, manusia yang datang ke dunia itu adalah kudus, tidak bisa. Tapi manusia itu tetap hidup sudah di dalam dosa. Supaya dia tidak hidup di dalam dosa, maka dia perlu dikuduskan oleh Tuhan Allah. Itu asa naung malua sia dosa boy madok nabadia duau. Alay mulu say loho do piak kapangalaho. Doa kapabahenan, doa kapikiran, naso di halo mohon di batadang boy do konon na badia te, apalagi pabadia hon, di boto di batado sa luhuk ne, makiadan, dot kondisi ni hita jolma tung naahapi taulahon, jala parbinoto do di batadi sa luhuk na, alayang guhita songon natado nakin, sangat-sangat memiliki keterbatasan untuk melakukan apapun. Ngataboto tutu. Molotung adok piaka jolma namalo di Portibion memang adong do. Dang boy kita tidak bisa menyangkal ada orang di dunia ini orang yang pandai yang pintar. Ya alai dang boy patuduson hadirion ni hamalon do habisuhon do kepintaran nei tu debata tidak bisa ya. Na tapi itu tuh rekod do ekonarong do akan namalo
do akan na bisuk di tonga-tonga ni Portibio nate. Jadi ko calot tado. Mulo suadong ngamalo, mulo suadong na bisuk. Abo ha mahita lahu maju nguluta di Portibio. O bartu natino tuhon ni debatado. Dan itu sudah memang dinyatakan oleh Tuhan Allah bahwa ada orang yang pintar, ada orang yang sangat-sangat pandai di tonga-tonga ni Portibio. Jalek konadong doi. Asaboy maju. Asaboy dinggan. Asaboy berkembang na adong di tonga-tonga ni Portibio sian nasa natinopani debata. Jala nama carikot mai di parnguluan ni hita jolma di Portibio. Itu memang sangat-sangat perlu. Dang boy tarok arak perlu diau na di Portibio. Tapi kita harus menyatakan segala sesuatu yang diciptakan oleh Tuhan Allah itu sangat-sangat penting, berguna dalam kehidupan kita. Lebua mahita boy memiliki na adong ma akan nama aluati, adong ma akan misuk. Ya molo suadong akan namalo, molo suadong akan bisuk dang boy tutu tercapai hamajuan di Portibio. Jalalahu mangulahon akan narikot di parnguluan ni hita colma toto marujahan sian pangurupion ni debatado. Harus tetap ya berajaskan dari apa yang ditetapkan oleh Tuhan Allah. Moloso alani pangurupion ni Tuhan tayo. Eta tidak kode ya te kamanginang. Berhiti siap pangurupion ni Tuhan tayo. Kita bisa mencapai apa yang kita harapkan, apa yang kita inginkan. Molohola siang gugu do, molohola siap pikiran do. Galiru kita jolma laho mencapai ahanarikot di kita. Jala saluhutna na pinatuluhon na pinatupani debata dingulu ni jolma memang ikolomo ni rohani debatado asaboy tulus. Tang lomo ni rohaku, lomo ni rohani debatado lapatan na molo marbisuk molo adong akahamalon nanaik siulahonon ni jolmai toto ikon marujahan tu lomo ni rohani debatado. Ikon hobar tu lomo ni rohani debatado na niulahon nai. Tohodo manang nadaw. Molodang sian nani halomohon ni rohani debata diulahon. Ahape na niulahon ni boydo gabe marusiwang. Boydo gabe mago. Moloso di halomohon debata. Ahape na sinakapan, ahape na ni pikiran. Dohot na yang perlu di nguduan olorang boy tercapai. Jala memang ido naung dipatudu hod debata di ngulu niak kacol mana parjului. Kalau bukan karena rencana dan perbuatan Tuhan Allah yang menetapkan, tidak akan bisa tercapai apapun yang diharapkan oleh manusia. Allah memang pikiran ya, dau marasing siap pikiran di debata. Edo asa dedok panurirang Jesaya dada pikirakku pikiran muna. Bolo pikiran di debata nasubui haduduan ni manang naisipe. Natape pikiran ni hita jolma dang bui haduduan ni dongan alai adong keterbatasan. Jala keterbatasan ni kita sadari secara pribadi do naubotoi bisa enggak itu tercapai atau tidak. Jala molo sodi halo mohon debata molo pitung macai tibo nani pikiran ni hita jolma boido disudati debata ya. Cita-cita setinggi langit dinna molo sodi halo mohon debata boido daksahat tungulu ni hita jolma alanido eko saya toktong mangido pangurupion jalek kona kuata do ya. Setiap saat kita harus tetap memohon pertolongan dari Tuhan Allah. Allah ikon nasian
lomon ni rohani to hataido saluhut na tungahape na naik taulahon. Apapun yang hendak kita lakukan, kita kerjakan, tidak akan dapat tercapai dengan baik kalau memang Tuhan tidak menginginkan apa yang mau kita lakukan itu. Jadi molo nunga adong pangidua tu debata laho mangulahon siulahonota. Totua sabu deng gado na niulahoniate. Ido na tapangido di si. Ido asa saya dong di suaraho di hita halak batak na madok sinur na pinahan gabi na niula. Jadi ala parbinoto do debata di saluhut na boy do itu tu. Gabi siada si paingut tu hita jolma asamanat dinamangulahon akasiulaw. So padohan ni hita halak bata na madok manat unang tertuk-tuk langit unang terrubi. Lapatan na ekon na hobartu lomo ni rohani debatama ahape na naing siudahonota. Lomo ni rohani debatado. Dada songon na pinatuduhon ni bangso Israel uzuyate. Jala marhite sian na dipatuduhon na sida di ngulu siganu pari. Diulahod doak na sopatut. Na sopatut diulahod di diadupan ni debata. Jala hita tabotodo di ngulu ta siganu pari. Dakkia taulahon akan na sopatut. Di halomohod debata molope sipata terbuak kita alanya kahamai alanya kapangela-ela ya, yang selalu membawa mengarahkan kita ini untuk melakukan kalaupun yang kita lakukan itu tidak dikehendaki oleh Tuhan Allah ujungna pakorhonna dang boy dapot AHP nasinak kapan jala molotong diulahon akka bangso na parjului pe naso di halomohon rohani di bata ni boto de batado sehira na martabuni do na sida nian mangulahone alai di boto de batado jala ahama nang takas di patuduho bangso tangolo mangulahon akka nang niaturhon ni de bata ape parbinoto do de bata tunga hape na niulahon na sida parbinoto de debata itu pen namuruk debata ala nunga manibil be sian akadalan nasodingkan manibil siadalan nasitongi nasida diulahon akan nasodingkan ahama na paling utama lima marhite na dipapudi debata ala na adong siya tonga-tonga di Portipion di haporsiay ido na boy mga leo pangurupion gabi lao manasida manoba akagana-ganaan alay dak paluaso jala pasobuon ni debata na sida asa gabi gana-ganani di soba-soba matape nang manibil jala nang takas di patuduhon na sida pangalakon na sido nasudinggani alayang go debata tang di halomo molope nang takas di pakilalahon na sida di ngulu siganu pari nasobak korhona kalas ni roha alay makkorona susan nunga di debatai tak patut si anibe na sida makirim halanido ikopasi dingon na sida may dalam arhite siya nakapangalahonay na binahenay ahama na pinatuduhon ni debata muruk do debata ayolo do debata muruk jalasian sejarah kehidupan dari umat Allah yang pertama itu sudah ditunjukkan oleh Tuhan Allah Allah itu pernah marah kepada umatnya jaladak kola di partikian na parjulu alai di partikian saunari pe kalau do muruk debata mularong tapak kilalahon
na parohon akan nasudingkan ati behado namuruk de bata mamereng akan natabain akan nataulah di nguluta di tonga-tonga ni Portibion alai molotung muruk pede bata tak pasobon na ngulu niaka jelma na hina holongan nai asa gabe laos mago eido habal gaun ni asi ni roha dohot kolong ni roha ni debata maradopun ngulu ni hita jolma mamuka siap partikian na parjolo satu partikian saunari. Tuhan selalu melihat, Tuhan selalu menjaga, Tuhan selalu melindungi, bahkan memberikan yang terbaik di dalam kehidupan manusia. Ima barhite nasai toktong di pasu-pasu dalam melonunga di pasu-pasu di bata hita teragam nyakkan atau lahon ahamana natapakilalahon las niroha duate kamangina sungon nidok ni detai di epak korhon ni pasu-pasu na binahin di bata dong do di nguluta imana nidok na pasu-pasu na gudang wah imaruha na sunang isema nasomak kalomoho songoni alanido marhite sian nabinereng ni panurirang Habakuk nabinaritaho di turpuk tainikit. Sepertinya dia tidak menginginkan apa yang dilakukan oleh Tuhan Allah terhadap umatnya. Panguhumion ni debatadui. Napola dietong bangsonai songo dekke na di laut. Jalamolona dekke na di laut. Omah dan yudani col matong lomo-lomo napa pancing ambil panggang makan songonima dietong nguluni colma nasolo be mangulahon akan nasudingkan tapi Tuhan tidak membiarkan mereka hidup seperti itu. Yedo asa saya toktong dipangido panurirang Habakukom matu debata anggiat berpangulahi rohani debata mamereng bangsone jaloro debata alanya bahwa Tuhan yang kita percayai bukan Tuhan pendendam tak songok kita jolma kalau kita jolma udah pendendam kan ya ala yang gue debata tak ya di patuduhon karena apa karena Tuhan selalu menunjukkan kasih karunia di dalam kehidupan umatnya dumobi molo saya toktong merpakiremon berpengharapan kepada Tuhan yang pasti Tuhan akan memberikan yang terbaik. Isema nasomakka porsiai pabua nasai toktong do tuhatai patuduhon akan adengga dingulu ni na porsia. Hidu asa disungguli hita disungguli mangula hita jolma di Portibion alai unang gabi dau sian na pinangido ni debata anggona di Portibion ngataboto wa masa marlas di roha nguluna di Portibion banyak cara yang mau dilakukan tungah HP tapi cara itu kadang tidak dikehendaki oleh Tuhan Allah gudang dope pangakali di Portibion kan gudang dona mangakali dia selalu berusaha untuk mencapai apa yang dia harapkan tetapi cara yang dia lakukan itu tidak sesuai dengan apa yang dikehendaki oleh Tuhan dang dihalomohon debata tau lama sian lomon ni rohani debata asalam tabanang akalas di roha jala saya tahirim do dipergogoi hita mangula akaulota sikanupari Tuhan selalu menyertai dan melindungi kita mergogo mahita saluk datiak kamanginang lahu patuluson sudena kana tahirim dope edang macohot dope akan natahirim di ngulut tau kan kita masih panjang berpengharapan dan pengharapan kita itu semua sumbernya adalah dari Tuhan Allah Tuhan tama nama dongani hita saluh nah amin martangi yang mahita ale Tuhan debata Jehovah amanami marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami mauliate do puji-puji yang mahusopaho rohanami tuhuale Tuhan di saluhuk naka dengan nibasam dohot tolong ni roham nasi toktong do di patuduhuk ko di ngulu nami halani male tuhat buih hami patuduhon saluhut na akapabahinan nami
na hupartulo mo ni roham. Mauliati malay Tuhan, nung adisungguli ho hami pabuan na sa itoktong do, di haholongi ho sa luho na akajol manatinupami. Jalay do pakirimon nami alay Tuhan. Molope si pata, daw hami, siya nakanaso di halomohon roham marhite pabahenan do akaulaw nami. Alayang go ho sa itoktong do, di jow ho hami, di urubi ho hami. Mauliati malay Tuhan, boy mapatuluhonon nami para si hohoton ni panadaon dohot hapor siyaon nami barado poko. Asa boy hami muse makirim dia kanadinggan dohot akka narikot di ngulu nami si kanupari. Mauliati mahupas hatami di parsauran nami di narohami siya tonga-tonga ni Kuriam HKBP Kramat Jati ima punguan Korama HKBP Kramat Jati ro madapoton Huriam akamanami na nami parhaladom nadong di Huriam HKBP Denpasar Resort Bali. Di bagasan hasadao kami mamuji do pasangapoko pasu-pasu hami saluhuna tungani hami saluhuna urubi hami saluhuna le Tuhan rumobi di parsauran nami toktong marlas di roha hami saluhuna ale Tuhan di bata Jahuba amanami nang di bagasa sadario petoktong do buak kami saluhuna akaruas ni Uriam khusus nadong di HKBP Denpasar Resort Bali. Kamanami na nami na mangulak kasulaw si ganupari. Ko mana sa tuktong matungani mga lihon kuko dohot hahi pason ang giat marhite siyan ragam niyak kaulaw na sida gabi makkorholas ni roha dohot pasu-pasu siyak ko. Suwak sungoni na nga kaya nakon nami sa luho na mamuka siya nakadadana na met akaremaja na poso akan na magurang piyale Tuhan tunghani sude na di parsikolan na di parkarejuan nape ho mana sa toktong mian laho patuluson akan nadinggan ang giat boy gabe marlas ni roha sa luho na karuas ni Huriam lumobi ale Tuhan diari sadarion ubuak kami do nangakaruas ni Huriam kamanami na nami na tungod di bagasan parsahiton ale Tuhan hodo na huhapor siya hami boy patupahon naka nadinggan markite na pamalupon parsahiton niya karuas ni Huriam asa takas na sida makilalahon sudi na dinggan ni basam dohot pa ngurupion mo na mga lihon gugo dohot hahi pasok pe asi marohamale Tuhan nang songoni pangula ni Huriam mamuka siapa dita resort doa kamanami na nami parhaladomi na makobasi di tonga-tonga ni Huriamon sehoma na toktong mga lehon hahipason dohot kuko laho patuluson akalo moniroham diudaw pakobasio di tonga-tonga ni Huriam songoni nangaka na sinakapan ni Huriamope toktong dotuho upasahat tami boy patulusom wale Tuhan asa di bagasan las di roha sa luhut na luas ni Huriam mamuji do pasangapon kuar muda badie tangi hom matang yang nami naho pasahat tami tuho mangasahon kuarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tapuji Tuhata maredehita laus kuhut tapasahat pilihan
pasahat ma piliata tu di bata martangi yang mahita. Ale di bata manami na di Banua Gijang, hodo haroruan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan, dohot nasa ulibasan na mauliutus. Upasahat hami masiyan na nilihom mito hami, pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asahu parhasya kami pilihanon. Pati bulkon harajaw mo di tonga-tonga ni Kuriam, dohot di Portibion. Buhay ma rohanami, marhiti-hiti todim. Asalam utadahami gudang ni selehon-lehon mito hami, asalam girgir hami madok muliate tuho, marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliyaman namin na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajawmu, say South Malomon ni Roham di Banua Tungaon, songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siapari, sesama dosa nami songo panisanami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unang hami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalo mapasu-pasu siya debata amata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaurkon ma damena tutodim. Dia munakamanami na nami hobarto nang tinutuhon ni Huriata didok laos tujulo mahita laho pasahato ng polopta laos uduk ma masih jalangan. Mau lihat ma.